Amang, saonari sebagai konten keempat sadari on. Nga selesai be hita nangkin mulai mangain, patua hata Marusip dohot Ria Raja. Jadi sambil mamainte tingki tu Tonggo Raja ni RSPAD, tabaen ma konten saonari tentang proses mangain papehon marga. Nah, kebetulan do tabaen nangkin proses mangain i. Alai piga-piga halak ndang boi dope jelas mengenai urut-urutan na i. Jadi asa dipatorang sahalak ma jo, i ma Raja Parhata na om senior di Huta Uruk. Dung i muse disambut ma muse angka diskusi-diskusi atau masukan sian na asing Raja Parhata dohot tu angka dongan sude. Songon i ma, jadi pertama, dilehon abang ma jo penjelasan mengenai papehon marga. Mauliate. Siapa yang nanti kita mundur? Posisimu yang enak. Nah, kurang mundur. Pabalga, Bang, asa mundur. Pakai jas semua. Songon na kebas do. Pakai jas. Mundur do na perlu. Amanta raja, inanta soripada, na mora boru. Mansai godang do angka na masa di tonga-tonga ni hita halak Batak. Godang ulaonta na marragam. Jala godang do angka na pistar di tonga-tonga ni punguanta. Adong muse na satonga pistar. Jadi olo ma sipata tong ndang tingkos be na mangulahon paradaton i. Jadi tema di hita saonari i ma mengenai papehon marga tu halak sileban. Jadi adong dison na porlu sibotoonta. Istilah na parjolo i ma mangain anak manang boru sorang magodang. Na paduahon i ma mangampu papehon marga tu boru dohot anak sorang magodang. Boasa marasing mangain dohot na mangampu? Jadi molo tadok na mangain, itu ada hubungan permanen. Istilahna, molo boru do antong na naeng siaihunonon, ba tontu ma antong ingkon na adong ma hubunganta tu na naeng dongan saripe ni maen on. I ma na didokkon na mangain. Jadi molo baoa do na naeng masuk tu hita, berarti ingkon adong ma antong hubungan na permanen tong. I ma na naeng hela ni hulahula, na naeng hela ni tulang, na naeng hela ni bona tulang. I ma pangkeon ma i istilah mangain. Alana tong manang songon dia pe parrumatanggaon nasida marsogot haduan, maenta i tetap do maenta kan. Jadi ada hubungan permanen. Jadi i do na tingki na padong tahi hita dohot dongan sagoarhu RI 2, tangkas husungkun tu ibana tong. Apa hubungan Hutauruk dengan marga Siahaan? Ndang adong. Iala ndang tajalo gokhon, bukan? Hulahula pangalapan boru Sinaga. Tulang Manurung. Bona tulang Parapat. Tidak ada hubungannya dengan Siahaan. Jadi di dalam hal on antong ndang boi be dohononta tong hita mangain. Alana tidak ada hubungan. Hubungannya sudah dengan sihal-sihal. Taboto ate sihal-sihal. Sihal-sihal itu adalah raja ni dongan sahuta, ale-ale. Jadi dalam hal ini na tapatupa tu dongan sagoarhu RI 2 adalah hubungan ale-ale. Jadi ndang toho be molo tadok mangain anak sorang magodang. Alai tagoari ma i mangampu papehon marga. Ya. Nah, jelas? Jelas. Oke. Kita tutup dulu yang satu ini, kita berikan kesempatan tu hita na mardongan tubu. Ise na naeng mengajukan pertanyaan. Molo proses-prosesna annon ma i, annon ma i. Langsung ma jo. Jadi, I ma nangkin nga i lehon pandapat manang hatorangan sian abangda RI 1. Nang boi abangda, abang sarupa do ia. Jadi saonari hita na adong na pungu ison, lehon hamu ma masukan manang pendapat sian hatorangan na dibaen raja parhata hita na senior. Baen hamu, ise ma? Jolo raja parhata ma jo muse. Son do. Son do. Nion, RI 2, nion. Nian. Sian Raja Sumonggo, Sirambi, nian Baktiar, ise muse. Lehon hamu ma. R3 dia, R3. R3 dia. Nion, R3. Iya lah. Noknya mangulahon na mangulahon. Baen nama, abang. Agi Dodi. Jadi, loloan na masihaholongan. Parjolo, di hita na marhahamaranggi boru, mandok mauliate au bah. Alana au termasuk yang merintis syarat-syarat yang berat, menyesuaikan ma hita tu perkembangan zaman dengan pertimbangan unang alani sibahenon na berat gabe sundat angka ianakhon hot ripe tu bangso na asing. Jadi na taulahon nangkiningan i nga hira tatolopi be, anggiat ma torus na denggan. Konkretna hatangkon, tingki au mangain, jala mangain apala maengku kandung. Maengku kandung naeng kawin tu halak Jawa, Solo. Hubungan. Sebelumna i nga tapatupa ulaon pangaenon, alai syaratna ingkon horbo. Kan borat do on. Hape nuaeng ndang boi tarhindari be perkawinan asimilasi. Molo adong borunta tolu, kemungkinan salah satu sian on nga holan tu halak sileban kan. Jadi alai pertimbangan nangkiningan i, saut ma i dibahen Tuhan diurupi, i ma tingki na mangain hami keluarga nami na tapatupa. Ai berani au mangulahon i, naung jolo mayoritas do hita na mardongan tubu, kita memberikan persetujuan. Jadi, saonari taulahon muse songon i, na uli na denggan ma i. Nah, hatorangan nangkiningan sian Abang Rizal, perbedaan pengertian mangain dohot paampuon marga. Serupa tapi tak sama. Serupana, molo mangain, songon nangkin do au na masa i, sian Jawa gabe marga Hutauruk. Nangkiningan pe suang songon i, sian Jawa marga Hutauruk. Alai adong tidak samana, au na masa i na lewat i, apala maengku kandung. Jadi hubunganna tu hatorangan nangkiningan i, adong hubungan permanen. Permanen, ya. Apala maengku kandung kan. Jadi nangkiningan i berarti penamaan ulaon nangkiningan i sebetulna molo menurut Abang Rizal, paampuon marga. Nah, on literatur songon on memang ndang hea dope ketemukan di buku-buku petunjuk. Ndang hea dope. Jadi hatorangan on, on dope dapot au perbedaan ni na mangain dohot paampuon marga. Dan apakah mungkin perbedaan lain ada, yaitu molo mangain anak, dia si anak yang diain mempunyai hak ahli waris. Sedangkan molo Papua marga, bagaimana? Pertanyaan dulu. Ya kan? Tapi kesamaanna sama-sama talea marganta tu nasida. Tu ibana. Diangkat gabe anak. I do. Jadi, ala on dope tong hubege aturan perbedaan on. Anggo pengertianku selama on hanya perbedaan penyebutan saja. Mangain dan Papua marga. Alana dos do. Akhirna, produk akhirna, marga i talean dijalo. Nah, i ma jo, tambai masa. Jadi sebelum angka jago-jago, hubaen jo, kebetulan konten nami adong do mengenai Mangain dan Papua marga. Alai secara umum ya, ndang masuk nangkin penjelasan si nangkin. Alai berkembang ma i disi berhubungan ma dohot sungkun-sungkun ni angguru i, i ma urusan tu warisan. Hape nga adong pendapat di YouTube i, di channel nami i, sian notaris. Nah, kebetulan imana marsiajar tentang surat wasiat dan hak waris. Jadi ndang adong hubunganna Mangain Papua marga dohot warisan. Warisan itu hubungannya kepada hubungan darah. Anak yang diangkat gimana pun tidak ada hubungannya warisan kecuali dapat wasiat. Molo sian orang tuana i dapat wasiat, i pe inna, molo dapat wasiat, porsina pe beda dengan yang kandung. Molo dapat wasiat nda, i ma hubunganna tu warisan. Baik Mangain, Papua marga sama-sama tak ada urusan hubungannya tu warisan. I ma penjelasan mengenai hubungan tu warisan. Baik hamu, muse. On masukan do sian au bah. Mauliate, pertanyaan dan masukan. Jadi, dipotong dulu ada. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu dison. Sangat serius do waktu marembung dohot di parhata. Au dua borungku. Sada ma tu Manado, sada ma tu Jawa. Adong do rencana ni on tahun depan laho mengadati. Boi do sahali dua on mangadati sadari on, sada ma annon tu Batubara, sada ma annon tu Marga Bangun. Boasa tu Marga Bangun, karena pernah di jabu boru Karo, asa adong sian Karo, adong sian hita. Boi do sadari i, dua-duana taadati, holan i do sungkun-sungkun. Mauliate. Dialusi angka na boto ma i annon di da. Alai goarna pe hita halak Batak on, aek godang tu aek laut, ndang adong na so boi. Tergantung kesepakatan. I ma molo au. Baik hamu. Anak, anak. Lalu hubungan, boi alusi na, jolo alusi ma i dokkon Depok. Alai pertanyaan sekalian ma tong, baen pendapat. Kalau menurut saya, boi do bahasa Indonesia? Boi, boi. Campur macam. Kita nggak usah jauh-jauh melihat contoh bagaimana Mangain itu, bagaimana mengerajakan. Sonak Malela. Boto hamu do Sonak Malela? Helana. Dia na dirajahon do Napitupulu sian, sorry. Pardede. Pardede sian Napitupulu. Nah, itulah contoh na dirajahon. Tahu nggak kalian itu tadinya apa itu si Pardede? Itu satu contoh yang konkret yang dirajakan orang lain jadi marga dia. Gak usah jauh-jauh kita ngambil contoh yang lain kan. Itu udah sah itu secara, apa namanya, de facto dan sudah kita tahu. Nah, soal harta warisan hubungannya ke situ, setelah mamora si Tede Pardede, baru diakui memang ada marga Pardede. Itulah salah satu contoh. Jadi hualusi sahata ni amak tu angka taringot tu istilah. Mangain do istilah. Anggo na binoto, alai iba kebetulan magodang di huta, dirajahon. Berarti ini ada orang lain tadinya. Orang lain ini di bawah. Dibaen ma, dirajahon ma. Alana suku kalak gitu. Siapa yang kau bawa itu? Tadinya dia mau bilang, marga apa ini ya? Alai ala nga pasukanna atau bodyguardnya, angginta do iba. Nah, Ima tong istilah jo berdalan. Berjalan waktu, berjalan waktu, ujungna dirajahon ma imana, asa adong hahotanna imana, marga apakah dia, keturunan apakah dia, nomor berapakah dia. Ima na taulahon saonari. Tarsongon i ma pandapot, contoh kasus ma i, Sonak Malela. Oke? Dirajahon do anggo na paling masuk. Iya. Ima penamaan. Itulah pendapat dari saya. Oke, ketua adat. Ketua adat Punguan. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma di parpunguanta tutu. Molo binege nangkaningan sian patuduhon ni angka dongan, dibedai ni angka na mangain dohot na mangampu marga. Molo didokkon mangampu marga, didokkon ma i mangampu anak. Molo didokkon mangain antong, sarupa do songon na didokkon ni Ompung RI sada nangkaningan, adong ma nian hubungan darah. Alai molo didokkon antong mangampu anak, manang na mangampu boru, ndang pola adong hubungan darah. Sebenarna na taulahon sadari on, i do mangampu anak. Boasa berbeda mangampu anak dohot mangain anak? Molo mangain anak, ada hubungan darah. Na ingkon do antong gabe anak na taain on ingkon mandapot warisan songon anak takandung. Alai molo didokkon do antong paampuhon marga dohot mangarajahon marga, inna kan, on ndang pola adong hak warisan ni anakta dison. Sarupa do i songon na didokkon ni uda nangkaningan, songon na didokkon ni na 70 tu Pardede. Ndang adong Pardede na mangido warisan sian na 70. Ndang adong Pardede na mangido warisan sian na 70. I do tong. Jadi molo taampuhon marga tu sada halak, i do kan, boi ma dohononta memang anak na taampuhon ndang adong gabe hak warisan dison. Alai molo tadokkon mangain anak, na ingkon sarupa do on songon anak takandung. Adong do hak warisan dison. Songon na didokkon ni dongan nangkaningan wasiat. Dapot ma on antong wasiat. Nang pe balgana otikna, boi do tong targantung tu angka natuatua. Adong siadonganna, berarti adong do tong na hombar na bagionna, ise ma anak kandungna, ise ma anak na niain. Alai ingkon dibagi ma on dohot denggan. Alai intina na taulahon sadari on sebenarna paampuhon marga manang na mangarajahon marga ma hita molo na taulahon sadari on. Songon i ma pandapot sian hami. Oke, mauliate. Tepuk tangan ma jo hita lah. On molo huliat tu Mister Aldo, Mister Sentral on, filosofi do ba on. Memang menarik do dibege. Kecuali si Prof, ndang di ulu ni mana be na filosofi. Ale, tabereng jo pendapat ni filosofi, filosofi on. Kamu agak di batas ate. Agak di batas on. Ayo, keluar ada istilah mulu 5 menit. Baik. Molo tahe dok. Alai. Tegang dulu ya, Tom. Lah, kau juga mau katai. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. 10 menit. Las roha mangkatahatai songon on rupani kan. Jadi memang molo tatarik tu angka ompunta sijolojolo tubu. Forum pangkataion di na mambahas aha pe na masa. Ndang di jabu. Songon i alamat. Songon i alamat. Manang na di parlapo-lapoan. Manang na di partungkoan. Manang na di dia ma rupani ngaran ni. Sian i do bertumbuh ma adat istiadat, bertumbuh ma pangantusion di ruhut-ruhut ni paradaton. Ai sebetulna molo didok ruhut-ruhut ni paradaton, kan bagas do lapatanna. Molo didok ruhut-ruhut ni paradaton, na marlapatan ma i na so boi lari sian ruhut-ruhut naung adong. Aha ma na adong i? Na adong i naung gabe uhum. Uhum on sebelum uhum ibana adalah tradisi, kebiasaan. Kebiasaan dan kebiasaan ala berlaku do torus, gabe ma i gabe uhum. Molo ditarik hukum perdata manang hukum pidana rupani, songon i do sude. Gabe uhum ma on. Mulak ma tu pola ni pangkataionta sadari on, ima mangain manang nga paampuon marga. Boasa perlu i liter, ndang boi gabung kilogram. Hubaen ma contoh. Serius, ah. Molo tungga ni doli ni maengku, anakku do i kan? I do. I do. I do. Ise pe i? Olo. Ade i do. I do. Maengku, kawin ma i, marhamulian ma mangan tu ise pe i, otomatis gabe anak. Di dalam situasi songon i, adong ma nangkining didokkon abangan, Abang Rizal, adong do hubungan na melekat. Permanen. Permanen. Adong hubungan na terpisah. Na sahalian na taulahon. Sian hami hapaltua, si Ajun. Adong do hubungan permanen tu si Ajun, tu boru Sitohang na hinan, tu Hutauruk. Adong. Ro muse keterangan ni Abang Makmur. Apa lamainna? Molo suami ni lamainna, anakkonna do i. Anakna do i. Marga aha pe gabe Hutauruk ma i, anak. Di perkembangan zaman, dinamika ni angka na marulaon, ingkon gabe baku do i. Baku on boi ma adong saotik semacam pergeseran, pergeseran na boi diterima oleh halayak. Ise halayak on? Halayak adalah ala hita Hutauruk, Hutauruk ma halayak. Halayak umum. Ditulupi, nang pe so adong hubungan na permanen, gabe boi. Aha ma syarat tusi? I do sabotulna. Aha ma syarat asa gabe boi on diampu gabe marga Hutauruk? Cukup do holan Hutauruk i? Molo di na sahalian, di angka na ompunta sijolojolo tubu, ingkon goraonna dohot marbalok. Ale-ale dohot angka na asing. Lapatan ni aha? Sebagai saksi ma nasida disi na mamboto. Ia nion naung diampehon marga on gabe marga Hutauruk, diboto nasida do na masa. Masuk ma hita tu kontekstual sadari on. Taulahon do i. Anggap ma misalna adong angka toleransi selama ditolopi hita si Raja Hutauruk na marhahamaranggi. Sah. Sah na on beha. Sah dan mengikat do? Ndang, ndang mengikat. Artina, ndang na gabe boi on gabe konsideran tu angka na mangihut. Ndang boi gabe konsideran. Sah do ibana, ndang mengikat. Artina, tu hita tu angka na mangihut, dia ma sitiopon? Na ingkon apala main i do suami na gabe anakta, manang na boi do sian luat na asing manang na so adong hubungan manang na so adong. Boi. Selama boi ditolopi dohot ditambai manang nangkining ale-ale, dohot hombar balok. Hombar balok on marragam on, hombar balok i dia? Hombar balok dison do parserahan on, manang hombar balok na di bona pasogit. Molo secara utuh do hita, alas biar bagaimanapun, ingkon gabe sian bona pasogit do haroroan. Jala ingkon tusi do muse mulak. Ndang ingkon gabe hita pake, ndang ingkon gabe tusi, ndang i pangantusion. Alai sian i do ditarik. Sian dia ma halak on? Sian huta anu, sian huta anu, sian huta anu. Disi ma pemahaman i. Toho ma tutu. Dinamisasi manang dinamika ni perkembangan zaman. Saonnari zaman teknologi digital. Boi do bata perkembangan teknologi, ndang boi. Ise na padaohon dirina sian perkembangan teknologi, dia akan tersisih. Saonnari hita Hutauruk, ingin do hita tersisih perkembangan teknologi? Kan ingin. Udah bom ni langsung. Sebelum diterushon. Nah, apa itu? Sotek nggak nama? Sebelum diterushon, baik, hubungan tu konsideran manang daong. Hape BPH tengah menyiapkan surat keputusan. Na ingkon gabe Hutauruk i ma na. Boha ma hubunganna tu surat keputusan on? Keluaran dari BPH ndang adat on. Organisasi punguan. Boha ma? Tambai ma jo keterangan. Tu do boi na hana. Molo adong do inisiatif, inisiasi sian BPH di dalam menerbitkan surat manang aha pe goarna on. Tentang keberadaan na taain on, manang na taampu, na manjampu marga Hutauruk juga. Normal. Alai. Mulak ma sian nangkining. Ndang na gabe boi on konsideran. Gabe pertimbangan, artina nga diulahon punguan taon 2000 sekian tu 2000 sekian, tu na mangihut gabe ma torus i tio. Ndang boi itu. Ndang boi itu, ndang boi. Ndang boi. Disi do hita bedana antara organisasi kepengurusan dohot paradaton. Dua hal, dua kutub yang berbeda do i. Dinamis do i. Dua kutub yang berbeda. Unang dipadomudomu tong organisasi tu paradaton. Dua hal yang berbeda. Molo secara organisasi, ala halak i do naeng punguan nuaeng do sitiop tampu ni Hutauruk untuk menyatakan bahwa na taampu sian nangkining sah sebagai Hutauruk. Normatif boi. Ndang adong na sala, ndang adong na hurang. Holan na tu na mangihut do antong. Ndang boi on gabe selalu pertimbangan i, konsideran i. Selalu do mulak ma muse tu konteks paradaton i. Molo adat dison sihata, berarti hita siopat ompu na marhahamaranggi, on ma na mamutushon i. Boi do, daong do, disi ma sifatna dinamika, dinamisasi perkembangan zaman, dinamisasi perkembangan di paradaton, dohot dinamisasi pemikiran. Molo tasungkun tu na umposo nuaeng. Hei. Nga adong sada tong semacam joke, lelucon di naposo nuaeng. Bertumbuh do di viral do di aha, media sosial, YouTube. Ah, manang nga marga aha pe, boi do baenon i, hepeng do tusi ninna. Sega konstelasi. Molo gabe ihuthononta do i, na sega hita, na tua-tua na mangantusi. Keliru. Ndang ala ni hepeng gabe boi ihuthononta halak i. Naeng marga aha ho baenon ho? Alex, i nama rupani, par Papua ma baenon nuaeng. Jonok i ma marga nai ate. Dapothon ma siahaan. Perlu tarik sian ena ninna kan. Balian ma hepeng i 100 juta, angka sadia ma i. Tupa ma baenonna kan. Maksud lo? Olo do hita songon i. Ndang boi. Disi do daba rup paradaton ni Hutauruk i. Ingkon dipos ma hita tong. Jala taat asas terhadap aha nangkin pinungka ni angka ompunta sijolojolo tubu. Molo ndang hita mangulahon i nuaeng. Apalagi? Ise be? Uluanta ma angka naposo gabe lomo-lomona tu hita. Ai ise, ise Rizal Pardepok i? Hutanda do inna muse. Masih gabe kan? Alai na mangikat hita tong sude i ma ruhut ni paradaton, khususna ma di hita si Raja Hutauruk. Alai. Impolana, impola ma. Impolana. Ndang adong na sala di na mangampu marga. Selama ditolopi na mardongan tubu, na marhahamaranggi. Dua, dinamisasi pertumbuhan zaman, perkembangan ni angka anak muda nuaeng na so boi lepas sian media sosial. Ndang boi abaihononta. Ingkon gabe dohot do hita menyesuaikan diri tu zaman i. Asa gabe dohot hita mangantusi aha na masa di naposo. Molo menghindar do hita sian i, sega ma hita. Na patoluhon, hita baen hadongan ma. Mauliate ma, horas. Oke, oke, mauliate. Ndang adong alusmu tu pernyataan, pertanyaan itu. Boi do sahali dua. Na asing ma, na asing ma. Ho ma mediator, molo bagajangku, sasanga. Na unik mati do. Ai, masa pe. Nah, jadi, 20 menit. Manambai saotik, godang pola 5 menit on. Setengah menit do on. Aus dah. Ia sada ulaon, ulaon las ni roha. Ia ulaon las ni roha on tunggal do sifatna on. Tunggal. Tangkas ma isi suhut bolon, ise hulahulana, dan seterusnya. Molo gabe dipadomu do muse dohot na asing, manang anggina manang parhuonna, ndang tunggal be on. Ganda nama. Nama jemu. Ganda tunggal. Ala sababa do ala i. Ah, susah be. Sababa do. Katua, apa sababa do ala i. Hulahulana i. Alai anggo faktana, nga adong piga-piga terjadi songon i. Bahkan. Ah, tak sadar be begitu. Oh. Potong-potong. Kat-kat jo, kurang. Ah, sono. Jubir na nga adong on. Na marlapatan ma i. Dinikmati. Molo na naeng ingin do hita tat songon nangkining rup paradaton. Ingkon taat asas terhadap rup paradaton. Mate ulaon ma tong na normal, na normal. Alai. Sada paradaton. Tunggal ma sifatna. Alai. Gabe siparengkelon do hita tu marga na asing. Na gabe lomo-lomo ni Hutauruk on. Mambaen angka situasi na so songon i. Olo do hita gabe contoh buruk. Tidak. Ingkon gabe presiden yang baik do hita tu sude angka marga na asing. Tunggal ma sifatna, mauliate ma, horas. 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 Tepuk tangan, Bapak Meta. Jadi pendapat ni mana do i kan, nanti be adong muse pendapat na asing. Ise masalah. Baik, baen RI 2. Sekalian ma da statement i, pertanyaan ni on. Ada pelihara, ada. Ya, jadi, ya, masalah mangain, pampeon marga, pampuhon, memang sering terabaikan do on sian masalah istilah. Alana nuaeng on sude nga sarupa sude ulaon i, sama saja. Orang menyebutnya 3M, 3M. Padahal di antara M-nya itu ada yang berbeda satu. Iya. Nah, songon sadari on manang huboto manang aha goarna. 3M do. Nah, 3M, alai ndang adong martumpol. Jadi memang jadi digeneralisasi semua. Jadi memang molo pangantusion na antus di orang awam, di netizen, ndang diantusi on anggo beda ni pampuhon dohot pangainon, alai asa taantusi ma i tu kemudian hari pangantusion na songon i, anggo faktana di pangulaonta selama on. Baen ma jo molo tu Paampuhon marga tu anak, memang antar boi hitungan jari dope, bahkan di Hutauruk na resmi taulahon dua hali dope i Jakarta on. Paduahon do, patoluhon dope. I dope anggo na huboto da. Selama nga aktif au di paradaton mulai mungkin 20 taon. 20 taon on, patoluhon dope anggo na resmi taulahon secara sude na mardongan tubu, ndang huboto mungkin na selokal intern kan. Jadi, ala ni adong perbedaan ni pengangkatan anak dohot boru. Molo anak, dia akan menurunkan marga ke keturunannya. Jadi, na hudok disi perbedaan on antara ni baoa dohot boruboru, alana molo boru nga sering hita mangulahon i, umum do sude tabaen goarna, mangain. Ndang hea tadokkon paampuhon marga khusus tu pengangkatan pangainon ni boru, selalu do mangain do tadokkon bahasa ni. Jadi hupikir, boi ma on muse di lamu didalami, di mana perbedaannya yang ada hubungan darah dengan yang mau kita angkat, ada hubungan kita atau istri dengan yang mau diangkat atau tidak ada. Misalnya kalau tidak ada, mungkin karena dia tokoh nasional, misalnya yang terakhir, yang viral itu, gabe hulahulana ma si Erick Thohir kan, tarhira songon i ma. Mungkin sejarah ndang taboto na pasti, apakah ada hubungan pertemanan yang baik antara anaknya si ini dengan si ini, ndang pola jelas taboto ale, yang jelas dia sudah diangkat secara adat menjadi marga Sidabutar. Jadi pembelajaran ma di hita saluhutna i. Nah, mengenai sungkunsungkun ni Pak Ketum, Pak Wilmar, boi do borungku dua, sahali marulaon, sahali on. Jadi molo songon na mandokkon boi taulahon. Tonggo songon na nidok ni amangku nangkin, angka dos ni roha. Godang faktor. Molo taulahon on sahali dua, na ulahon ninna imana. Molo ipisah-pisah hamu do, daong hepengku bah. Da tunda ma jo inna. Misalna kan. Jadi dengan alasan yang kuat, tu dongan tubu, tu ise mungkin, boi do taulahon i. Memang cakupannya akan menjadi bertambah. Gabe tamba hulahula bisok kan na taadopi. Nah, pembagian ni hulahula on annon, satonga do annon di Bariba on, satonga i Bariba on dalam posisi yang sama. Hulahula ni on pe pitu, hulahula ni on pitu, boha muse annon i kan. Jadi memang harus dipikirkan juga mengenai ke situ. Atau naeng baenonna do sangat sederhana kan i do naeng. Jadi harus diperhitungkan sebelumnya secara dalam-dalam. Alana menyangkut hape hita di Bariba on holan sapihak do Hutauruk. I Bariba an sada, dua, satu dengan tujuh hulahula, satu lagi dengan tujuh hulahula misalna kan. Jadi, aha ma i, diperhitungkan ma. I ma pendapat sian au. Coba saotik dah. Ya. Jadi, pertanyaan na diangkat ni ketua, boi do borungku na dua on na muli tu si A tu si B. Helangku na sada gabe marga Batubara. Batubara. Masalah nai Bangun. Bangun. Patupaon sada acara adat dalam satu hari, dalam satu gedung. Satu gedung. Ndang hea dope songon on, ndang lazim. Ya kan? Ndang lazim. Adong do kaitanna nangkin tu hata ni anggi si Aldo. Memang adat i tunggal. Artina, hasuhuton ni di paranak spesial, parboru spesial. Ndang boi dicampur aduk. Alana tong molo tabaen annon penggabungan, horong ni hulahula ni marga Bangun, nga asing, pajuon marga-marga ni kan, horong ni hulahula sian Batubara, nunga asing. Jadi ada kesulitan teknis. Molo alani sibaenon do amang, molo do putusan jolo, adong jalan keluar. Pesta do na metmet, pesta do na balga. Dos do bobot ni on, ninna. Jadi, kesimpulan sian au pendapat, unang gabe hita na Hutauruk tutu gabe mambaen contoh tu marga na asing gabe sihataon hita. Lapatanna rupani, ndang pola dos ni annon. Satu kapal, dua nahoda. Mauliate. Mauliate, anggi doli. Jadi, ya sudah, ya, boi mengalir pendapat. Artinya, Adong ma tarhira-hira gambaran keputusan, nga hudapot be. Ale, tong dope ingkon tambungonku pendapat-pendapat sude sebelum mulak muse annon tu Raja Parata seniorta, sian Raja Sumongkop, na mulak pendapat muse di luar ni masukan na adong, pendapat tu ketum, baen am tu Eferisong ma jo. Mauliate di moderator nami. Jadi, parjolo tanggapi sungkun-sungkun ni ketuanta ma jolo. Taringot tu boi do ulaon ni borungku di bagasan sadari dalam satu gedung satu ulaon. Jadi, hea do hita Hutauruk mangadopi ale ulaon ni parberenta marga Harianja di aula HKBP Cijantung. Tingki ni apala sian hamu ma on. Tolu. Itu kan? Tolu na marhahamaranggi langsung di bagasan inganan i, langsung sadari i manggarar adatna. Nah, posisi nga maradat adat namanya. Adat. Tolu, nga matua be. Jadi, molo menurut i berarti boi. Ima molo taringot tu jawabanna sungkun-sungkun ni ketua. Jadi, sikapmu ma jo. Ima tong. Ala na hubereng ndang i, berarti bisa. Alai di marga na asing ma ndang i. Jadi, molo taringot tu na paampeon marga. Jadi, porlu do memang on sikapionta, ala binereng perkembangan zaman on ini bakal akan ada yang seterusnya. Jadi, molo hubereng nangkin na taulahon i, itu memang cukup bagus tahapan yang dijalankan. Dan angka sahat tu pago-pago. Molo hubereng nangkiningan na mardalan i cukup sangat bagus. Jala taringot tu angka hita na marhahamaranggi na pasahathon ulos parompa. Ulos parompa nangkin molo hubilang-bilangi hira lima ma sian hita saluhutna ate. Lima. Jadi adong versi muse na laho na naeng siulahononta. Jadi holan dua ninna. Ulos parompa na laho sipasahaton tu na laho siampeon on. Ndang na humaksud on kan dalam waktu dekat akan kita hadapi. Molo seandainya sai dipangidohon songon i, kan manjadi tong do on kendala. Memang itu akan saya sampaikan lima. Hape molo tabereng memang molo seandainya adong mandokkon, bah, otik ma lima i, habis kon adong inna muse, bisa saja kan? Asa mewakili masing-masing na marompompu. Alai oke lah. Molo lima songon nangkiningan diaturhon ma songon dia asa terwakili saluhutna hita na marompompu sahat tu punguan. Baru na mangihut muse, molo tu dakdanak pese-pese. Ai adong do tong pese-pese na mangampehon marga baoa. Jadi molo on sambil na martanya ma on, antar beha do tong muse pasahathon na pampehon marga tu dakdanak pese-pese on. Jadi molo on lah pertanyaanku ma on. Jadi molo na mangain nga umum pe taulahon, tahadapi. Ba. Jadi antar i ma jolo tanggapanku dohot pertanyaanku taringot tu diskusinta, mauliate. Baik, mauliate. Sebelum paula, hanya pemberian nama ulos. Hita beha iba na sala, manang na dongan do na sala. Ulos nangkin na tapasahat digoari komandan on parompa. Hape nga sorang magodang. Molo parompa do ulos parompa, tontu sian jolo do i. Hape nangkin sude ulos sian pudi do. I do. Alai molo dakdanak do antong, siulosan i tingkos ma ulos parompa. Alai nga adong hata magodang, hurasa ndang pola tadok be parompa. Ulos ma. Ulos. Mauliate. Ya, saotik soal pangantusion ulos tu parompa, ndang boi be tuson ulos na matua. Ndang boi dope ulos na matua tuson. Ndang maratur do tuson do ulos mangiring. Ade, prinsip de. Satantusi. Alai goarna ulos manang ulos parompa? Ulos parompa. Ulos parompa, alai bentuk ni ulos i ndang songon ulos tu na magodang. Ulos tu dakdanak. Ulos tu dakdanak, na mangiring atau bintang maratur. Holan i do na dua. Tu sorang magodang? Nga boi tong ulos. Ada ke goarna? Ulos parompa. Jadi, berarti di sian jolo. Ya. Jadi mengenai ahli, mengenai itu bentuk ni ulos sipasahaton on do. Na binoto tong. Jenis. Na margoar ulos parompa, di ulos sian jolo do. Oke, mauliate sebelum. Terserahlah apa namanya. Tapi bentuk yang mau dikasih jenisnya itu harus beda. Gitu toh. Kalau tu na magodang, saur magodang. Dakdanak. Dakdanak do. Tu na magodang. Bintang, apa? Ulos mangiring dohot bintang maratur. Bintang maratur. Bintang maratur. I do ulos parompa. I do tong. Jadi nga boi non main di SOP di huta on do. Jadi i do tong, alana molo di na tardidi sai i do tapasahat. I do. Ndang termasuk. Perbedaanna molo tu na balga, beda tung i do sipasahaton. Tu na saur magodang. Secara fisik gelleng ulos i. Oke, sebelum hupaula tu narasumber awal. Nata dong, bos, kamu na? Pas. Pas. Mengikuti angka mauliate. Sian hita ndang adong bete. Torop ma, nga torop bete. Jadi, Bang. Oke, paula ma jo sebelum simpulan. Tuh. Prof. Secara pemikiran, ndang adong. Ndang be. Secara matematika. Jadi, main abang ma. Jadi, mauliate ma di hita, sai berkembang do ingkon diskusi on. Amin, amin. Jadi, nangkaningan judulna ima na mangain paampuhon marga untuk tujuan pardongansaripeon. Jadi, parjolo ma jolo sian anak niba Ama Seren. Ima na dibuatna istilah mangarajahon. Istilah mangarajahon on ada banyak. Tujuannya bukan hanya untuk suatu pernikahan. Ya. Jadi, boi do untuk tujuan politis, boi do untuk tujuan bisnis. Ya. Ima na digoari mambulang-bulang asa boi gabe raja. Nunga diangkat nangkaningan contoh kasus. Contoh kasus ima Erick Thohir. Ya, ya. Nah, dirajahon ma i. Tapi na nangkaningan tong konteksta tong yang kaitannya ada dengan rencana seremonial pernikahan. Gitu ate. Jadi, huhilala amang hasian. Aha ma jo na ate. Enggak, saya menanggapinya istilah na paampuhon marga i do, ndang pola kaitan tu dia. Nah, ima tong na hudok. Contohkan songon Malela. Ya. Jadi ima tong na hudok. Jadi tujuan dari na mangampehon, na mangarajahon on itu banyak sekali tujuannya. Ala na songon on ingkon marga ni on. Nah, dibaen ma margana. Hape nangkaningan konteksta tong adalah untuk tujuan seremonial pardongansaripeon. Oke, jadi na mangarajahon on itu memang lebih luas, ya. Jadi bukan hanya untuk tujuan pernikahan tadi. Jadi holan na dua on ma jolo na gabe sitioponta, ima mangain dohot na paampuhon marga. Jadi jelas ate, mangain itu harus ada hubungan yang permanen. Paampuhon marga boi do i ala ni paralealeon. Jadi na mangain ima Raja Makmur. Alana anakna on ima na naeng suami ni maenna. Jadi on ndang adong. Ai loja do au aha marpingkir. Ai aha do nuaeng on si aha on. Gabe loja hubuka tarombo. Hubuka sude tarombo, ndang adong kaitan ni anakkon tu Raja Siahaan. Jadi hubuat ma kesimpulan. Oh, berarti ini adalah sihal-sihal. Sihal-sihal ima raja ni dongan sahuta, ale-ale dohot raja ni pariban. Jadi clear ate? Oke. Na paduahon, Raja Aldo. Didok ibana nangkaningan, secara spesifik molo suami ni maen niba, otomatis do i gabe anak niba. Jadi ini kasus dengan tulang, hot pe jabu i, hot do i margulang-gulang. Manang sian dia pe bere mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Tetapi kan sekarang kan kita adalah menyematkan marga. Toho ma i antong, molo suami ni maen niba, otomatis itu anak kita. Tetapi bukan marga kita. Kan konteks yang berbeda. Jadi saonari kan kita kan mengarah kepada peresmian atau penobatan marga itu. Clear ya? Na patoluhon, masalah aha do nangkaningan didok Raja Makmur. Ulos. Ulos, ya. Ulos jenisnya nga ipatorang datu i. Jadi saonari ulos aha do sipasahaton molo naeng mangalean ulos. Ndang tarompa, alai tagoari ma i ulos panghohop. Hohop ma on antong dakdanak on. Jadi, alai ingkon ulosna, ulos raja ma antong. Ate, ndang be antong bintang marator dohot. Jadi ate, jadi masalah na dakdanak na baru sorang atau anak kecil itu harus melalui proses adopsi. Jadi, asing do perlakuan ni adat tu adopsi dohot na sorang magodang. Jadi haduan tadiskusihon pe i musena, tabaen ma i musena sada sesi na mangihut. Program ini, program. Iya. Pak Ketua ada tidak? Sudah masuk kan? Nah, sudah masuk ya, ate. Jadi alana on ingkon porlu do tong luluan referensi kan. Alana tingki laho tu Belanda, laho do ahu tu aha, tu Leiden. Disi adong museum aha do goarna, museum ni pemerintahan Belanda. Tarsongon taman mini ma on. Disi banyak sekali ini budaya-budaya. Jadi budaya Batak di situ ada tiga ikon pustaha Batak. Tulisannya dari kulit kayu, tulisannya surat Batak. Alai ndang boi on laho masuk tuson, boleh hanya untuk melihat. Membaca dan sebagainya tidak boleh karena dilindungi oleh undang-undang dari Mister Van der Tuuk. Van der Tuuk ma na menulis budaya ni Batak on. Antong boha do molo asa boi botoon manang boi jahahon, bayar royalti. Royaltinya sekali membaca 10.000 euro. Jadi kali 18 berapa itu? 80.000. Udah 1,8 juta. Jadi ndang boi be da masuk ahu laho mambuka pustaha di Batak on. Jadi adong disi tolu pustaha di Batak di Museum Leiden on. Nah, dikarang ni Van der Tuuk. Van der Tuuk itu bisa nanti kita buka di Google, itu langsung keluar. Dia itu adalah tokoh yang mempelajari atau membedah sude angka bahasa. Termasuk ma disi bahasa Sunda, bahasa Lampung, dan bahasa Batak. Aneh buat saya kan, kok jadi orang Belanda yang menulis budaya Batak. Nah, memang ada hubungan Batak ke Lampung. Lampung, gitu. Nah, itu. Raja Lampung. Raja Lampung. Iya. Jadi, i ma tusi, yang terakhir ini pertanyaannya ini. Ini cukup menarik ini pertanyaannya ini. Jadi, kalau misalnya ketum menanyakan boleh, boleh satu gedung, tetapi harus jeda. Karena kita menghadapi dua marga, marga Batubara dan marga Bangun. Nah, sekarang siapa yang duluan? Batubara misalnya. Selesaikan dulu dengan marga Batubara. Karena adat Batubara dan adat Bangun itu berbeda. Iya, tunggal do i. Selesai ini mereka katakanlah, cuman ini ada petunjuk nanti buat Raja Parhata. Kalau biasanya kita bikin sembilan umpama, tidak perlu lagi. Horas jala gabe, parhoras panggabean, hanya itu aja. Jadi ada banyak waktu yang kita bisa ini. Katakanlah dengan Batubara kita laksanakan 3 jam. Selesai itu Batubara harus pulang. Ada lagi urusannya. Baru masuk Bangun. Jadi saya paham bahwa memang ini adalah untuk untuk segi ekonomis. Iya. Toh? Berarti gedung kita sewa 1 hari. Iya. Nah, boleh, boleh aja. Tetapi kalau digabungkan jelas tidak boleh. Ribet. Karena kita menghadapi marga yang berbeda. Iya. Oke. Keren. Jadi songon i ma, Kak. Diskusi mengenai mangain dohot panggabean marga, ada beberapa kesimpulan tadi, kira-kira lima lah. Satu mengenai istilah yang ada hubungannya mangain dengan permanen, sementara untuk panggabean marga tidak ada hubungan dengan permanen, tapi di dalam panggabean marga juga ada hubungan juga dengan apa, pengangkatan dengan niat politik apa segala yang disebut tadi mangarajai. Mangarajahon. Mangarajahon. Nomor yang kedua, mangarajahon. Ulos tetap namanya ulos. Dalam ulos apa? Ulos ale. Pangkohop. Pangkohop. Ale bedana tu dakdanak dohot na saur magodang. Disi do adong istilah na berbeda. Ndang adong saur magodang. Nomor tolu molo sorang magodang. Iya. Molo mangadopsi sian dakdanak do i, adong ma proses ni sian catatan sipil pe, ingkon adong do. Mungkin muse sian gereja. Khusus mengenai on annon adong diskusi mengenai adopsi on. Paopathon muse mengenai, oh, mengenai na didok nangkin bahwa secara otomatis suaminya mangain adalah anak, tetapi tidak ada hubungannya dengan marga. Marga sendiri lagi. I ma nangkin na dipatorang. Palimahon, boi do dalam satu hari satu gedung dua pesta? Tidaklah. Jawabannya tadi bisa. Tinggal pengaturan. Pengaturannya kalau boleh tunggal, ya beda waktu di dalam satu gedung. Alai molo au dalam satu gedung, bea bisa sama, alai parjolo ma nion. Iya. Holan mamete do nion. Mamete. Marga na asing. Teknis do i, unang pola taatur teknis. Dua ma sehatonmu, Horbo. Ba molo songon i masalah teknis do i. Silakan ma. Artinya dalam satu gedung tadi boleh. Molo di Karo ndang adong jambar. Inna nangkin inna alang on. Ndang adong ulos. Dung sae on baru pe masuk. Dung sae i maksudna boi do di bagasan 2 jam. On ma jolo kaluar baru ma nion. Kan, oh, tapi kan ula-ula tabangun do Karo. I do kan? Ndang, nga kesimpulan i da, unang pola alana fakta-fakta pe nangkin adong na boi sahali-tolu. Nion boi dua hita hutauruk, alai diatur ma. Artinya secara adat memang sebetulnya tunggal nggak boleh, tetapi secara aek godang tu aek laut tinggal diatur masalah teknisnya. Mauliate, songon i ma konten hita sadari on, nga adong lima kesimpulan na dibaen. Jadi semoga ini terus berkembang, berkembang pembicaraan kita mengenai paradaton. Dan ada tugas khusus untuk BPH laho mangkatahon, mendiskusi tentang adopsi. I do ate. Mauliate. Horas. Belum, belum lagi. Silahkan like dan klik lonceng. Oke. Jangan lupa lonceng. Ini ambil dulu semua, ambil dulu semua. Peace, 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 peace. Oke, berdiri dong, berdiri dong. Dong, dong, dong. Mundur, mundur dikit. Nah, itu. Dapat kan? Dapat semua. Halo.